Ывла вылын гожӧм, а лызьӧн котыралысьяс пыр на войлӧны. Коми Республикаса лыжнӧй сборнӧйысь спортсменъяс заводитӧны тренируйтчыны тулыс помсянь. Медбур гонкаыс вӧлі апрель шӧрын. Сьӧкыд тӧвся сезон бӧрын эм неыджыд кад шойччӧм вылӧ. А май помын коми сборнӧйсӧ позьӧ аддзыны нин Раиса Сметанина нима стадион вылысь. Котыралӧны роллеръяс вылын, тренируйтчӧны велосипедъяс вылын, войлӧны кросс да вӧчӧны силовӧй тренировкаяс залын. Тренер Виктор Николаевич Ревин сетӧ спортсменъяслы задание: ньӧжйӧника локны бара формаӧ да топыда нуӧдны став гожся сборъяссӧ, медым тӧвнас петкӧдлыны бурджык результатъяс. Мы сейчас находимся в становлении, как говорится, после отдыха. И мы тренируемся в пределах, ну, у нас доходит до 3 часов. Гожӧмнас спортсменъяс зумыдмӧдӧны физическӧй форма. Тӧвнас сӧмын гонкаяс, тӧвнас тренируйтчыны кадыс уна абу. Гожӧмсӧ позьӧ шуны ошибкаяс вылын уджӧн. Кодлы мый эз тырмы тӧвнас, сійӧс тренируйтӧ, бурмӧдӧ гожӧмнас. Быдӧнлӧн аслас ошибкаяс да тырмытӧмторъяс. Но ставлӧн пыр эм ӧти мог: содтыны да дыр кутны котыралан ӧд. Делаем акцент на увеличение, там, допустим, выносливости, там, или там силы рук отдельно, допустим, силы ног. То есть вот летом идет такая базовая работа для улучшения физических качеств спортсмена. Мы пришли к выводу, что не хватает именно силы отталкивания. И вот сейчас будет лето направлено на то, чтобы мы в первой, во второй зоне подняли свою силу отталкивания. Тренировка быд лун артмӧ вель ыджыд. Овлывлӧ, талун спортсменъяс котӧртӧны 60 километра роллерӧн, аскинас 45 километра кроссӧн. Артмӧ марафон, но сӧмын марафонсӧ котӧртӧны веськыд рельеф вывті, а лыжникъяс войлӧны, кыті веськалӧ. Ыджыд тренировкаяс бӧрын кокниджык вермасьны, ӧд организмыд велалӧма нин ыджыд нагрузка дорӧ. Лызьӧн котыралысьяс тренируйтчӧны командаӧн, но быдӧнлӧн эм нӧшта аслас задача. Быдӧн сӧвмӧдӧ сійӧ, мый сылӧн слабджыка артмӧ. Ольга Царёва котыралӧ лызьӧн 25 во нин. Ӧні сійӧ «Русская зима» марафон командаын да Коми Республикаса сборнӧйын. Котыралӧ зэв ыджыд да сьӧкыд дистанцияяс. Челядьдырйи ме вӧлі зэв ёна висьӧ. И коймӧд классын менӧ бать-мамӧй нуисны лыжи вылӧ, медым ме вӧлі ёнджыкӧн. И сэні менам появитчисны выль ёртъяс. Мен зэв ёна кажитчӧ вӧлі ветлӧдлыны на соревнования, и сэн ме кольччи. Тренировка вылӧ спортсмен оз пет, ёна кӧ нин висьмӧма ачыс либӧ кагаыс. Тренируйтчӧм — тайӧ сэтшӧм жӧ удж, кодлы сетан асьтӧ дзоньнас, мед петкӧдлыны бур результат ыджыд гонкаяс дырйи. Спортсменъяслӧн семьяын и челядь быдмӧны спортсменъясӧн. Ольга Царёва кӧсйӧ, мед челядьлӧн сідзжӧ артмас лоны лыжиӧн котыралысьӧн. Кагаыс 2 арӧссянь нин тӧдӧ, мый сэтшӧмыс лыжи вылын сулалӧм. Ольга тренируйтчис весиг рушкуа дырйи. Кага чужтӧм бӧрын Ольга недыр и шойччис да бӧр петіс удж вылӧ. Верма шуны, мый эз зэв сьӧкыд меным бӧр локны, потому что ме до упора занимайтчи всё-таки зэв дыр. Медводдза воыс кага чужтӧм бӧрын Ольгалӧн вӧлі медся бурӧн спортивнӧй карьераас. Сэки сійӧ босьтіс первой личнӧй медальяс. Йитӧ тайӧ вермӧмъяссӧ сійӧн, мый юрын унатор вежсис, уна мӧвпаліс, мый збыльысь колӧ олӧмас, а мый оз. Кор декретӧ муні, сідз артмис, мый всё равно тэ, шуам, во эн котрав, да? И вот та периодыс во взрослом возрасте, мен вӧлі 25 арӧс нин, профессионального спортсмена лоӧ кутшӧмкӧ переосмысление юрын. И тэ дзик мӧд пӧлӧса уже мӧвпалан. Тэ петан тренировка вылӧ и гӧгӧрвоан, мый тэнӧ гортад виччысьӧ дзоля кага, мый тэнад эм 2 час, и тэ он вермы просто сійӧ как попало провести. Кымын тэ кагатӧ нуан рушкуад кӧкъямыс тӧлысь, сэтшӧм жӧ кад колӧ, медым бӧр, если ты профессиональный спортсмен, вернуться. Этого достаточно. Сідз артмӧ, как раз к январю, к февралю менам вӧлі максимально бур состояние, кор ме петі аслам кутшӧмкӧ пикъяс вылӧ организма, и кор ме верми петкӧдлыны максимальные результаты. Родитӧм бӧрад организмыд ӧдйӧджык восстанавливайтчӧ ещӧ тренировка бӧрад. Всё-таки, наверное, женский организм лыддьӧ, мый кор тэ кагатӧ новлан кружкуад, сійӧ медся сьӧкыд, мый вермас лоны. Кага чужтӧм бӧрын некутшӧм марафон нин абу сьӧкыд. Нывбаба организмыс сы бӧрын нинӧмысь нин оз пов. Кыдзи висьталӧны, мый гожӧмнас кӧдзан, сійӧс тӧвнас и сёян. Воддза сезонас Ольгалӧн вӧлӧма 40 гонка. Мед та мындасӧ котӧртны, колӧ уна пӧсь кисьтыны гожся тренируйтчигӧн. Талун кежлӧ марафонын медся крут котралысьыс тайӧ нималана Ермил Вокуев. È lui il ragazzo di Russia, Emil Vokuev, Россия! Ермил Вокуевӧс шуӧны Марчалонгаса корольӧн. Лоис вермысьӧн 70 километра кузь та марафонын. Унджык дистанциясӧ муніс ӧтнасӧн, суӧдысьяссянь 2 минутӧн водзын. Ӧні сійӧ котралӧ Коми Республикаса сборнӧйын да «Русская зима» командаын. Воши первой классянь, 11 классӧдзыс волі Ижмаын, гортын, сэсся локті Сыктывкарӧ, Сыктывкарын, сэсся вӧлі сборнӧй Россияын, сэсся бӧр локті Коми, Комисяньыс волі марафон, ну, ӧні пыр на воля лыжиӧн. Ну, ыджыдджык вок воліс, лыжиӧн занимайтчис Гамын, сы бӧрсянь воши вольын, ну и нимен ыджыд эз вӧв, кроме, ну, только лыж, ну и нравитчис лыжнас катайтчыны. Тренируйтчӧ Ермил зэв уна, дасьтысьӧм марафон да прӧста лыжъяс котралӧм кежлӧ торъялӧ. Ермил вӧчӧ кузь тренировкаяс марафон ради да дженьыдӧс, мед кутны ӧд прӧста лыжиӧн котралігӧн. Сэсся видзӧдӧ, кутшӧм ыджыд вермасьӧм воӧ, да сы кежлӧ ёнджыка и дасьтысьӧ. Марафон вылас колӧ унджык тренируйтчыны, ыджыдджык тренировкаяс, ыджыдджык катайтчам, объём. Ну и соревнованияяс разнӧй, сэн и 50 километра и унджык, а обычнӧйыс 15, 30. Гожӧмнас Ермил вежас куим сбор места: Сыктывкар, Архангельск да Чечня. Чечняыс, висьталӧ Ермил, медся колана. Гӧраяс бӧрын котравны пыр ёна кокньыдджык. Гӧра вылас эффективнӧйджык, мыйӧн высотаыс этшаджык, кислородыс, и организмыс сьӧкыдджык дышитнысӧ, унджык нагрузкаыс, и кыпӧдчӧ гемоглобиныс высота вылас, ну и гӧра бӧрас кокньыдджыка воӧдчӧ равнина вылас. Ну и кокньыд тренировкаыс дзоля пульс вылын, и сэтшӧм циклическӧй унджык кросс, велосипед, ну и залӧ ветлам. Медым вын тырмис сезон помӧдз, Ермил олӧ лӧсьӧдӧм правилӧяс серти. Натӧг оз артмы бура асьтӧ кывны да воӧдчыны бур формаӧдз. Медым весь сезон вылад выныд тырмис, стабильнӧ старайтчыны тшӧтш висьны, ну и тренировка бӧрас бура восстанавливайтчыны, шойччыны. Старайтчыны принимать, ну, сёйны витамин, бура сёйны тренировка бӧрас, не кынтысьны, вежсьыны тренировка бӧрас сразу шоныд паськӧмӧ. Колӧ, кор шондіыс лэдзӧ, кепка обязательно, очки, мыйла лэбалӧны гаг, быдсямаыс вермас пырны спуск вылас синмад. А асфальт вылас вольны колӧ бур кӧмкот. Ёна мӧвпалӧмӧн тренируйтчӧ Евгений Семяшкин. Медся тӧдчанатор, мый век кутӧ тӧд вылын Евгений, тайӧ тренировкаяс да качественнӧя сёйӧм. Евгений Семяшкин чужис Мохчаын. Лыжикӧд сійӧс тӧдмӧдіс тренер Алексей Ануфриев. Евгений аддзис гырысьджык зонъяслысь котралӧм, и сылы ёна тайӧ воис сьӧлӧм вылас. И со 10 во нин Евгений котралӧ лызьӧн. Ӧні сійӧ Коми Республикаса сборнӧйын. Петкӧдліс нин ассьыс сямлун ыджыд соревнованиеяс вылын, босьтіс уна медаль. Медшӧр кӧсйӧм Евгенийлӧн — быдмыны кыдз спортсмен да воӧдчыны Олимпиадаӧдз. Евгений серти, ӧти местаын тренируйтчӧмыс оз ёна бура мӧртчы спортсменлы. Местасӧ колӧ вежны быд тӧлысь. Спортсменлы колӧны выль эмоцияяс. Натӧг результатыс абу. Спортсмены, ну, загонятчӧны на одном месте, закатывайтчан, тэныд надоедайтӧ обстановка, ставыс вообще беситны, и локтан выль места, и как будто ты с новыми силами вообще орбитасӧ. И смена обстановки очень полезна для результата. Евгений шуӧ, мый медся коланаыс спортсменлы — тайӧ энергия. Сійӧс босьтӧ организмыд сёянысь. Колӧ пӧ сёйны бур, качественнӧй да уна витаминъяса сёян. Но добавкаястӧг некыдз. Сёянас эськӧ ставыс эм, но организмыслы колӧ унджык. Ӧд лызь спорт, кыдз висьталіс Евгений, вӧвлы бертны лӧсьӧдӧмтор. Сійӧн пӧ и колӧ сёйны нӧшта на витаминъяс. Колӧ сёйны ставсӧ и в меру. Просто мед тэ получайтін из еды всю группу витаминов. С утра обязательно ми сута и каша, кутшӧмкӧ любӧй, бутерброды. И овлӧ, если кӧ тэнӧ сьӧкыд тренировка виччысьӧ, ыджыд, то гейнеръяс юан, ну, добавки к еде. Ну, порошок сэтшӧм специальный. Сійӧс как бы из еды позьӧ босьтны, позьӧ зэв уна сёйны. Тэ просто ещё добавка к еде, тэнад сійӧ добавка получается углеводов и белков, жиров. Ну вот, например, на кардио, если тэнад дыр запланированная кардионагрузка, то тэнад обязательно уна калорий сёйны с утра, мед тэнад тырмис прям до конца тренировки. До обеда обязательно суп, бульон. И второе, обязательно гарнир, мясо, салат и что-нибудь сладкое к чаю. Быд старт вылӧ Евгений петӧ кыдз медбӧръяысь. Тайӧ зэв коланатор. Мӧд ног оз позь. Быд вермасьӧмын колӧ петкӧдлыны ассьыд максимальнӧй котӧртан вын, перйыны ас пытшкысь ставсӧ, мый эм. Любӧй старт мыйкӧ вайӧ, кутшӧмкӧ то ли очки, то ли баллы, рейтинг. И став вылас колӧ как бы показывать на высокий результат. Гонка водзас обычная закатка, просмотр трассы, и всё уже. Перед гонкой ничего не изменить. Войлам уна во нин, и тӧдалам, например, код водзад, код бӧрад. И тэ мукӧддырйи сы йылысь думайтчан, следитан сы бӧрся, кудз сійӧ пышйӧ. Мукӧддырйи секундаяс лыддян подъём вылас, кымын ме сылы проигрывайта или ме сылысь выигрывайта. Мукӧддырйи вообще музыка ворсӧ юрад. Шойчча обычно ми ветлам кытчӧкӧ гуляйтны с семьёй, отвлекайтчыны от спорта, от всего. Ворса челядькӧд гортын, ветла деревняӧ. Евгений оз тӧд, кутшӧм спорт воас кагаыслы сьӧлӧм вылас, но кӧсйӧ, мед спорт сылӧн олӧмас лоас. Менам челядь ачыс решитас, мый сылы колӧ. Сійӧ ме сылы сета пример, а сійӧ нин ачыс решитас, ме сійӧс заставляйтны ог кут. Сылӧн тем более сійӧ быдмӧ менам городын, сылӧн унджык возможность, унджык аддзӧ и аслас выборыс лоас. Тадзи спортсменъяс олӧны лун асланыс правилӧяс серти. Быдӧнлӧн аслас оласног, аслас видзӧдлас, аслас методикаяс да опыт. Но ставныссӧ ӧтувтӧ зэв сьӧкыд, вын да эбӧс босьтана, но и ёна радейтана спорт.